Manlutak Medina and Folintan family, Tita Gosung, Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Aisel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DG Acomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Binus, Rizalin Binus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva, Concepcion, Carissa, Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Tita Gosung, Crisanto Santos, Joshua Angeles, Jay and Chi Carreon, Nina Gonzalez, Emerson and Ken May David, Erica Summer David, Alicia Kayanan, Rosie Yumul and family, Randy Kayanan, Apoles and Randy Sanchez, Kirsten Therese Sanchez, Piches Ocampo, pamilya nang Macario at Encarnacion Pangilinan, Rowena Guzman, Russell Gilas, John Benedict Between, Iris Joy Sagmit, Ira Joan Between, Chena Malyari, Rose Garcia, Montessori family. Para king kapaldanan da di Charmaine Victor Pancer, Lucia Flores, Edna Joel, Roelio, Marieta, Romy, Marites, Maricel Tapang, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Josie Inco, Lucia Flores, Edna Joel Mariet, Roel Roman, Tess, Cecil Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Marlon Roque, Ping Biscaino, Consuelo Calma, Ernie Echaque, Edna Setasate, Virginia Di Malanta, Bain Setasate, Romeo Danilo, Frank Di Malanta, Ethan Santillana, Aldrey Pineda, Roberto Alonso, Arturo Alonso, Efren Roque, Antonia Roque, Seferina Ocampo, Irene Bituin, Josefina Maniago, Rosita Castro. Para karing kaladua da di Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Irene Kiambao, Clarita Maglikmot, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Gloria, Gilbert, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Albina, Benjamin, Consolacion, Kerubin, Maria, Prisciliano Cuevas, Among Rustico Cuevas, Antonio, Angela, Alejandro, Jose, Rustico Garcia, Ariel, Ligaya, Ella May Garcia, Carlos, Miguela, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Holica Davis, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Lydia Paule, Kenching, Lorenza, Monica Villarama, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Jose Tantengco, Marcelano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Roberto Wang, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Ernesto, Alfonso, Arnel Kasupanan, Columbina Inco, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Randy, Charlie, Ferrando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rapi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Pablo, Jesiria, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz Cunanan, Reino, Rey, Ronnie, Jose Flores, Cesar Biscocho, Dionisia, Emilio, Cornelia, Serapin, Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Pablo, Mirna David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Eduardo Lopez, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Angel Cruz, Gloria, Martin Manalili, Maria Victoria, Ruben Manalili, Sunny Diaz, Tomas Diaz, Remio Garcia, Angelina, Mariano Malyari, Castor, Aurora, Maria Luisa, Maribel, Elpidio, Agapita, Ricardo, Jeffrey Reyes, Jose, Apolonia, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso Inco. Felipe, Hermenegilda, Marivic, Antonia, Jose, Poleng, Jose, Ernesto, Susana, Ricardo, Cristina Coronel, Rosalina, Agapito, Teresa, Agustin, Potenciana, Evangelista, Eleuterio Sunga, Jesus, Herminia, Gregorio, Gregoria, Evangelista, Aurora, Jose Nuki, Manuel, Gil Domingo, Esmelinda, Malayo Pinlac, Perlita, Virginia, Fortunato, Bernabela, Pablo, Francisco Senior, Gloria, Michael, Meliton, Ernesto, Victoria, Crescencio Junior and Senior, Lou, Maria Lydia, Herman, Marcela, Nicolas, Kenneth, Corazon, Virginia, Ruperto, Lourdes, Rod, Irene, Alejandro, Escolastica, Demetrio Senior and Junior, Pilemon, Victor, Esteban, Nelia, Pablo Giao, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Pablo, Maria, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Ronald, Angel Mendoza, Manuel, Maria Nulud, Eulalio, Victoria, Angel Senior, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Virginia, Felix Cuenco, Aurea, Nestor Timico, Ricardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Eduardo, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto, David, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Ines, Juanito, Virginia, Faustino, Basilio, Conrado Senior, Maria, Edilberto, Nida, Serapin, Maria, Mario, Elmer, Benjamin, Trinidad, Herminia Rodriguez, Lorenzo Nulud, Jose Santa Ana Muñoz, J.R. Muñoz, Homer Garcia, Catalina, Gregoria, Remia, Cecilio, Andres, Maria, Teresita, Juanito, Pedro, Lucia, Jimmy, Lisa, Ronnie, Ricardo, Ricky, Vicente, Nicolasa, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing saya ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu. Mayap a bengi mu naman pu. Kapat nang aldo ning kekatang pamanyimbang bengi at king ebanghelyu ta ngeni, papalat ne ning ebanghelyu ing pangatau nang Zacarias, antimong pialimbawanan. Dakal ya kakulangan ni Zacarias, kalupa namu, neng kai mimina tamu naman pamanalig, at karing sablang penandit a reta, manyawad tang kapatawaran king Ginu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, papakit mu king yatu ing linang ning kekang ligaya, king panyatang nang Kristo a mibait king Birhen Maria. Pagkaluban mu ke sanang tune kasalpantayanan at lugud, ban ban apagmasusyan mi ya ing misteryo ning Dios a mikatawan tau. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Ukum. Kanitang panaun a ita, king balen ning Sora ating metung a taung milagyuan Manoa. Miyembru ne ning tribu nang Dan. E ya bitasang mikaanak ing asawa na. Misan a aldo, pepakit ya king asawa na ing anghel ning Ginu, ngana keya, E ka pa bitasang mikaanak, dapot ngeni kumagli ka, at manganak kang metung a lalaki. Inya manibat ngeni e ka miminum alak o serbesa, o mamangan king nanumang pamangan a marinat. Potang abait mu ne ing anak mu, e me paputut a buak, uling kabait na makatagulaling ne king Dios bilang Nazareo. Iya ing magumpisa king obra ning pangaligtas na ning Israel karing gamat da ring Filisteo. Pintalan ne kanita ning babai ing asawa na at ngana keya, Detangan na ku ning metung a talasuyu ning Dios, makapagmulala ya lulupa yang anghel ning Dios. E ku ne man kitnan nung nu ya menibatan, at e na ne man sinabi kanaku ing lagyu na. Dapot sinabi na kanaku, Ing kumagli ku at ibait ke ing metung a anak a lalaki. Sinabi na naman kanaku, Ing e ku dapat minum alak o serbesa, at e ku sukat mamangan king nanumang pamangan a makabawal. Uling ing anak a ibait ku makatagulaling ne bilang Nazareo, manibat king kabait na, anggana king mate ya. Kaybat na nita, beit ne ning asawa nang Manoa ing metung a anak a lalaki, at inaus neng Samson. Meragul ya ing anak, at pepanuanan ne ning Ginu. At migmula na neng pepasikan ning upaya ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Maging anti ka sanang matibe, santungan para kaku. Metung aku ta kambilan ku kapilan man. Ika ing kanakung santungan at tagapaglualu. O Dios ku, iligtas mu ku karing mangarok a tau. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Pati tingapun pupurian da ka, Papasyag ku kekang ligaya. Ika, O Ginu, ing kakung kapanayan, at asahan manibat pa kanitang anak ku. King mabilug kung bie, keka ku manalig. Ika na ing miningat at minantabe kanaku, manibat pa kanitang mibait ku. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Purian ku, Ginung kakatas-katasan, ing makapagmulala mung kayupayan. Kakung ibulalag ing kekabukud mung kayapan. Manibat pa inyang kayanakan ku, O Dios, tiru mu na ku. Papasyag kung alang tuknang ding makapagmulala mung dapat. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Meka keni, sampagan ing pun nang Jese, tanda ning lugud ning Dios king kabilugan nang balayan, iligtas mu kaming alang pangabala. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang i Herodes ya ing ari na ning Judea, ating metung a saserdoteng milagyuan Zacarias. Miyembru ya king grupu ning saserdote nang Abias. Ing lagyu ning asawa na Elisabet, at iti ibat ya king lahi nang Aaron a saserdote. Mibibie la reting miasawa king mipnung kayapan king arapan ning Dios. mapamintulang lubus karing kautusan at tuntunan a ibat king Ginu. Dapot e la mikainak uling i Elisabet baug ya at matua na lang pareu. Misan a aldo ing grupu nang Zacarias ya ing mitutukan mangasiwa king templu. Agpang king kaugalian a tutukian da ring saserdote, ya ing miyatasan a mepiling duluk king insenso king altar. Inya linub ya king templo ning Ginu, kabang ding dakal a taung atyu lual manalangin la king oras ning pamanduluk. Kabud-abud pepakit ya kaya ing anghel ning Ginu. Makatalakad ya king dane nang wanan ning altar, king lugal a nung nu ra durulukan ing insenso. Panakit nang Zacarias king anghel, mitakutan ya. Dapot ngana kaya ning anghel, "Zacarias, e ka tatakut. Dimdam ning Dios ing kekang panalangin. Inya ing asawa mung i Elisabet, manganak yang metung a lalaki, at pamalagyuan meng Juan. Tumula ka at magsaya, at dakal lang tumula king pangabait na, uling maging marangal ya king panimanman ning Ginu. E ya minum o nanumang inuman a makalasing, at mikapnuan ya king Espiritu Santo, manibat king mismung pangabait na. Dakal la karing anak ning Israel ding papagbalikan na king Ginung karelang Dios. Datang yang mumuna king Ginu, masikan at mayupaya, antimo i propeta Elias, ban na lang pikasunduan pasibayu ring tata at ding anak. Ban ding makasalanan tuntun la king dalan da ring matulid, at ban isadya ne para king Ginu ing balen a pinili na." Nganang Zacarias king anghel, "Makananu kung abalu king tutu yan? Matua na ku at antimo rin ing asawa ku." "Aku i Gabriel," nganang mekibat ning anghel. "Makatalakad ku arapan ning Dios a mitubud kanaku, ban sabian ku at ipayabut keka iting mayap a balita. Dapot e mu pala paniwalan ing balita ku, a tutu namang mapalyari potang miras na ing mituldung panaun. Uling e ka maniwala, mapipi ka. Manatili kang e makapagsalita anggang e matupad ing pangaku ku keka." Paninayan deng lumal ding tau i Zacarias. Pigmulalan da obat meluat yang tutu kilub na ning templo. Inyang linwal ya, e ya makapagsalita karela. Inya inisip da king menakit yang metung a pamipatilip kilub na ning templo. Uling e ya makapagsalita, sininyal na namu karing gamat na ing buri nang sabian karela. Kayari na ning pamagsilbi na king templo, minuli ya bale i Zacarias, at kalabas da ring mapilan a aldo, milamnan ya i Elisabet a asawa na, at migdatun ya king bale kilub da ring limang bulan. "Sinopan na ku mu rin ning Ginu king kapamilatan niting mepalyari," nganang sinabing Elisabet. "Segipan na ku king maragul a kamarinayan king arapan da ring tau." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi kekayu. Mumuran pa pu? Ali na pu. Natural mu naman pu itang muran patse bengi, nene pu. Pero nung sinlag ya ing aldo ngeni, mulaita na talaga. Kagising ku pu neng abak, kaybat makuyad a pamanalangin, minum na kung kape, ne pu. Kaybat lumawe na ku keng internet, tungkul keng nanung balita, keng malilyari keng bansa tamu. Ating balitang makasaya. Kapilan pa mu pu, dakal lang mig-board exams, ne pu, keng civil engineering, keng education, ampo keng law. Dakal la pung mipasar, at potang atin kang kilala karetang listahan na makapaskil karin, matula ka, ne pu, para karela. Atin ta pung metung a Knights, ne pu, mipasar ya, i Terence, civil engineer ne ngeni. Nung kapilan meyaring board exam, karin ya mag-review. Nek pu balu nang linub keng isip na. Kaybat atin kung kilalang working student king UA, ibat la keng kalulung pamilya, working student ne ning Community Extension Office, at kaybat abalitan ku, mipasar ya keng accountancy, ne pu. Nung atin balitang makasaya, atin mu namang balitang makalungkut. Alimbawa, leko de kanu subsidy ing PhilHealth. Buri nang sabian, nung mesakit ka ngeni, baka e mu a-reimburse detang ginastus mu o pepalabal mung pera king hospital. Kaybat, mikawani la pa ri Daniel Padilla ampo i Kathryn Bernardo. Aluma ne ita. O i Rico Blanco ampo i Maris Racal. Nung ating balitang makasaya at balitang makalungkut, atin mu namang balitang e mu balu nung tumula ka o ali. Alimbawa, ing malilyari king Kongresu. Tutu lang manimbestiga in aid of legislation o in aid of election? Tutu lang buri dang akit ing katutuan o mamulitika la? Makanyan pu siguru ing dinasa nang Apung Zacarias king Ebanghelyo. Balitang e na balu nung tumula ya o ali. Makanyan ing penandaman nang Zacarias king dimdam nang balita ning anghel, ing mikayanak ya. Tumula ya o lungkut ya? Ing bie na pu kanung Zacarias, bale, templu, templu, bale, bale, templu. Ita mu, paulit-ulit, padurut-durut, ne pu. Makuyan pung background king templu ning Jerusalem. Ing templu ning Jerusalem, ya pung pekabanal diling lugar king Judea. Nya pin, kanyang mangulkulang king paligid ning templu, dakal lang ikit a mangalat ing swimming pool. Ausan do reta purification pools. Buri nang sabian, bayu ka malungub king templu, dapat maglinis ka kareta. Nya pin, detang lulub king templo, balu da malinis la. At uling pari Zacarias, balu na ita. Balu nang Zacarias nung kapilan ka dapat maglinis, makananu kang manos, nanu ing wasan mu, nanu ing pagsadyan mung talnan ampong ali, nanu ing bawal at mialiwa pa. Inya sa't sinabi ning Ebanghelyo, mabibie la ring miasawa king mitmung kayapan king Dios. Nya, dening aduang miasawa ngareni, Elizabeth ampo i Zacarias, menibat la karing lahi da ring saserdote. Nya pin, nu pu keng panahun ta ngeni, talagang relihiyoso la. Malapit la keng pisamban. Ngeni, i Zacarias, mitutukan yang manyilab insenso king templo. Ing templo pu, adwa ya pekaimportanteng lugar. Itang ausan dang Holy of Holies, mengari mong tabernakulu, kaybat ating makabang kurtina, ne pu. Alang milulub king Holy of Holies, nune mu itang pekamatas diling saserdote. At lulub ya mu karin misan mu keng pabanua, istung panaun ning Yom Kippur o Day of Atonement. Kaybat na ning Holy of Holies, ating kurtina, kaybat na nita karin ya pu ing sanktuaryo. King sanktuaryo, karin ya itang maragul a luna na nauling, at karin mu sasalbag ing insensu. At oyta pu ing inobra nang Zacarias keng ebanghelyo tamu ngeni. Yang mitutukan. Buri nang sabian, misan mu king bie mu ka mitutukan manyilab insensu king templo. Ing lagyu na yang mebagut. At kabang daralan na itang insensu ketang uling, ing asuk munta babo, kaybat ding taung manalbe keng lual kalupa yu, siklod la at kaybat la nita kambe da ring kayang panalangin, kayadwanan, kapasalamatan, at mialiwa pa. Paralan la king Apung Ginu. Makanyan pu ing gagawan nang Zacarias king bie na. Pota pung muli ya, nanung gawa na? Lukluk ne siguru king beranda, king patuasan, lalu na ing lalbug ing aldo, kabang manabaku ya at magkape. Lawen na king sarili na, bigu ya, ala neng paintungulan, ala neng malyaring asahan. Nya pin e na balung Zacarias nung nanung panandaman na king balita ning anghel. Mikayanak ya? O mainana ku e. E ku na agyu ing migising kapitangan bengi bang manaliling lampin o sangkap gatas. E ku na agyung mamuat, makialung, magpakyut. Nya pin siguru migduda ya. E ku na yata agyu ini, ngana. Matua na ku para kanini. Potang mung pane kang masasambut o mitatauli, milalako ka kumpiyansa king sarili mu. Makanyan ing penandaman nang Apung Zacarias. Ya namu ing alang pamilya, sinulung no ngan ding kasing edad na. Atin ku pung balung anak, grade school ya, kaybat mibabagsak yang mibabagsak, college no reng kaklase na, ya grade school ya pa mu rin. Nanung milyari kaya? Meko ya keng eskwela kasi marine ne. E wari pu keng pialung ning basketball, makanyan mu naman. Nung maragul ne lamang ing kalaban, sumuku na ka. O nung e ka man sumuku, magdinat ka. Guluan mu ing pialung. Makanyan yang mepipi, e mekapagsalita i Zacarias. E na balu nung tumula ya o ali ya king balita. E na balu nung maswerti ya o mibayatnan ya king kayang dimdam. Atin pung metung a painting nang Zacarias. Atyu karin i Zacarias, babatyo ne i Elizabeth, mangganchilyu ya, at akit me itang makausli nang atyan, ne pu. At iyang lalo nang Zacarias ita. At kabang lalo no reta, makatiman ya. Ing kutang nang Zacarias, kanita bisa kung anak, ngana, ot ngening atyu ing anak balamu e matula. At bigla nang ayalak, ing tula atyu king kasalukuyan a kabilian. Ala yu napun, ala yu bukas. Sabian da pu, joy is in the present, not in the past, not in the future. Joy is at the present moment, not yesterday, not tomorrow. Atin ku pung kilalang mitau, ne pu. Bang kanita kanu, mas mabilis pakasala. Kanyang pepakasala, buri da mikenak lang tambing. Oneng kanyang mikenak la, at no kalikut deng anak. Penalangin da na sana dagul nong mabilis, mag-teenager la. Kanyang mag-teenager la, at no kanu kasakit paksabian, pane lang ala keng bale. Nya buri da, makiasawa na la mu, pano kanung manahimik. At uling mekiasawa la, buri da kanu, manganak na la mu, bang kanita mika responsibilidad la, ne pu. Atin tamu ngan pangamakanyan, ne pu. Makumpletu mu ing bie ku nung tinu ne ing asawa ku. Makumpletu ne ing bie ku nung mikakotsi ku, bale at tipun. Pero ing tutu, ala nang mas masanting a panaun para saya nung e ngeni. Nung e ngeni, kapilan pa? Dakal kapagsubukan a dumalan kekatamu. Pero sumangid na nita, ing desisyun para saya, atyu kekatamu. Ngana pung Alfred de Souza, isipan ku ngana, nung mikaobra ku, makontentu ku. Mikaobra ku, oneng mapapagal ku. Nya, isipan ku, manaya na ku mu potang mag-retire ku. O ngening maka-retire ku, mainip ku, bisa kung mag-obrang pasibayu. Ngana pang dinagdag, nung pakatingiran mu ngana, there is no way to happiness. Happiness is the way. Ing saya e ya resulta, e ya bunga, ala yu king sepu. Ing saya, ya pin ing daralanan mu mismu. Nya, amu ning ebanghelyu, paulagan me. At lalu meng paulagan uling atin kang kayabe maglakbe. Inya sa at kalupa nang Zacarias, ne pu. Tuknangan ta na ing pamanyabing, saya ku potang meyari nung maigaral deng anak ku. Saya ku potang mebawas na ku timbang. Saya ku potang abayaran ku no reng utang ku. Saya ku potang kalabas ning Pasku. Saya ku potang ala na kung responsibilidad. Ing panaun ning saya ngeni, e napun, e bukas. Ing saya at tula, ya pin ing daralanan, aliwa ing pupuntalan. Usuk na pung de Souza, work like you don't need money. Love like you've never been hurt before. And dance like no one is watching. Mag-obra ka antimo waring e mo kailangan ding kwalta. Lugud ka antimo waring e ka biasang manasakit. Tumerak ka antimo waring alang manakit keka. Kalupa nang Zacarias, akwa ta sanang manakit saya at tula ngeni. king kasalukuyan, e king milabas na o king daratang pa. Ban aranasan tamu ing timan ning balita ning Kapaskuan. Talakad tamu pu ngeni at manalangin tamu king Dios, Ibpa tang atsu banua, a mitubud kang Jesucristong kayang Anak ban maging metung kekatamu, at ibayu na kata ngan king wangis na. Ngatang manalangin, Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban ing Santa Iglesia, mitmung katapatan nang isundu ing inumpisa nang obrang Kristo para king ikakayap da ring sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban ing yatu lubus neng tanggapan i Kristo, at atakman na ing pakayap nang upaya ning keyang grasya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban ding sablang pamilya, lubus dang akilala ing pangatsu nang Kristo karing sarili rang pibale-bale, at pagkapilitan dang sumulung king katapatan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban itamu ngan, makapagsadya tamu para king pangabait nang Kristo, kapamilatan ning pamagkapilit tamung maging tapat karing aldo-aldo tang obra at katungkulan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Aduan ta ngeni ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, burian mung ing Anak mu maging tau yang kalupa mi, ba keng makapakirake king kekang pangaDios. Saupan mu keng makibat mipnung katapatan king aus mung isadya mi lang manusig ding makatau ming pusu king dibinu mung kaburian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu ning pakalulu, tanggapan mu reting ain a darala mi king kekang altar. Mananu na sanang ing kekang upaya, ipawi na ing kenan mi at papagbanalan na ing daraun mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang. Dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing kayang panyatang, at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekami, kepnuan na keng tula. Ngeni pagsadyan mi yang pagmasusyan ing misteryo ning kayang pangabait, kanita potang datang ne, dasnan na keng masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu mi maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sana deting ain king kekang Espiritu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape. Pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang alagad at ngana, "Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu." Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang alagad at ngana, "Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Matula tayang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang makapadurut ngeni king kekang altar. Ganakan mo ring kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mo sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kambe ring pusung kakmu king kapanaligan, manalangin ta ngeni king Ibpa, karing amanung likwan nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapanatbus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tayang mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Baku yu pung kababaluan, deng pung mig-offer ngeni, ila pin deng Betis Fiesta Committee 2022, panimunan nang Atching Esther Beltran. Dakal pu salamat, deng in-offer yu corned beef. At kayabe la naman keni deng Ladies of Charity, ampo reng katekista. Bukas pu deng manyinding kandila, ila pin di Rolando and Catherine Sebastian. Ing offer yu pu yata steak ne pu, salmon? Corned beef mu naman pu yata, bukas Sabak, ne pu. At deng mag-offer kayabe ra, ya pin deng Hesed ampong El Shaddai, ne pu. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasalamatan da ka para king tinape ning bie. Ibuklat mu sana ring pusu mi, ba keng makapagsadya para king panyatang ning kekaming Talapagligtas. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Asabi ku pu misan, potang mangurus tamu neng kai pandalasan tamu ne pu. Ing tanda na kanu ning krus, yang pekamakuyad diling panalangin. Uling ya pin ing kaul ning Apung Ginu keka. Nya e me pandalasan, namnaman me, ne pu, pakalasan me. Nya isipan mu, imaginan mu, kakaulan na ka ning Apung Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.